Lawv peb muab me nyuam nkawj los. Ab Liam mus qhib hauv rooj na. Me nyuam nkawj. Vam kawg na. Dawb paug xwb. Ces tom rooj vag. Tom rooj vag. Nqa mus thiaj pom kev qhib, nqa phaj tsum los mas. Mus qhib nqa nab yam tuaj. Nyuam twg na? Koj pob tw. Ua pab ya puag tom rooj vag. Los sib ntxiv los. Khaws zoo ib pliag tshuav tej tug neb plhws tsis zoo tsis nab. Ntawd twb teg rau pem dab vam tsis lawm niag ntawd na. Tom no ces nws rov qab los nkag qhov cub tom no. Ua yog. Mob tas sim neej, nkawd dawb no mob tshaj plaws. Nkawd dawb no ces mob tshaj nkawd liab. Nrawm los nrawm, koj txhob lam ua dog dig no xwb os. Ua cas khaws muab pov. Txog tsev muab sim plev tej thiaj li mas. Muab plev hauv na. Koj tus ntshai nyob deb deb na. Daiv ces yog los lawm, yog daiv ces cov nyob deb deb li koj ces cov mag os, yog txiv Vaj yog. Cov kuv plev ces kuv qo dhau lawm, kuv ho tsis kam nyob ze nej na. Yog qhov thev mob teem na. Teem yus tsuag. Khawb qhov yam li. Cov no tsis xav ntsia li. Cov me quav thiab. Vas dua qhov no ib xub los. Cov niag me ais, cov no tsis xav ntsia li. Ces li mas tos xub haib luaj. Los ib yam. Daim ceb muag no nco qab nws lawm. Sib sib tso tas ntau. Cov no thaum lub hli nraj los, lub hli kheej kheej thiaj li. Thaub mas nqhis tiag tiag. Qhov tes twb xaj cov no cub ho kab. Maj xuv yog. Xuv nkawm dawb maj cov niag tauj luam ces Hmoob twb muaj peb caug. Tauj luam ces zoo no xwb. Tsis xav. Tauj luam ces zoo no. Kas lais nib xub nkawj xwb yom. Kas lais xub nkawj xwb. Xub nkawj thiaj li. Rauv tau no ntxawm. Tawg rau muab tsu cub ntag. Npawg, nej cub kiag hmo no. Cub hmo no los koj tsis cub ces tag kis tawm. Toj luam, nws puas luam yuam? No yog toj luam thiab, tej zaum toj luam ces daim no me me. Nyob hauv qhov ntoo xwb los? Nyob qhov ntoo luaj daim nas. Qhov ntoo loj mas ntshe daim nas loj yog. Coob tsis coob li. Zov coob qho tsis txhua txhua tus, peb nqa quav nyab. Xav tias xyov puas hlawv laib na. Twb xav tias xyov puas xav tias, yog tsis noj mas tho tuaj, tej tus noj khaub ncaws mas tho mas thiaj tau noj. No tiag tiag. Kho los, kho los, kho los. Muab tso pem no xwb. Toj luam no es tsis luam li. Toj luam no nplog khawb tom peb liaj sis luaj phaj tsum no lawm toj luam no na. Nyob ntawd txiv yog koj tawm koj ne. Ntau zog nyob nti tsis tag. Tus twg cub mov nplaum no ces tag kis qhia na. Mov nplaum twb tshuav ne, txhuv na. Koj muab tuav kua txob zoo ces mov nplaum ntswg los. Cov me lub txhwb rau thiab cov me kua txob, txhuv nplej liab liab thiab. Kua txob zoo zoo, mov nplaum nrog thiab ces kuv tsis nrog twg tham li. Niam na nyiag ntuag. Coob kawg ob peb leeg. Daim nyiag ntuag. Tshuav cov niag toj luam no thiab ne, Cov koj puas zoo no? Zoo tag nrho ho. Coj mus cub, coj mus cub.